Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita hakarak reflete hamutuk leitura sagrada sira iha domingu, dia 16 de fevereiro de 2020, sexto domingo do tempo comum. Pontus importante tolu ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk hanesan tuirmai ne'e. Primeiru pontu, ita hakarak hanoin fila fali katak lei e mandamentu tuir loloos Na'i Maromak kria, Na'i Maromak fó mai ita, atu halo ita ema sai ema ne'ebé mak livre. La'ós sai ema ne'ebé mak ho Indonézia nia lian kaku, ka fó todan mai ita, lae. Ita kumpre lei, ita kumpre mandamentu sira, atu lori ita tama ba iha segundu pontu, atu ita ema sai ema sábia, ema ne'ebé mak iha sabedoria. Lei la'ós atu hamate ita, lei la'ós atu destroi ita, maibé lei atu fó mai ita vantajen atu ita ema kumpre lei ne'e, atu sai liután Maromak nia oan. Segundu pontu, mak sabedoria ne'e rasik. Kuandu ita kumpre lei, katak ita haree iha valór divinu Maromak nian iha lei sira, iha mandamentu sira, sei lori mai ita sentimentu ida katak ita ema ser chamado atu sai pessoa sábia, atu sai ema ne'ebé mak iha duni sabedoria. Wainhira ita iha ona sabedoria, iha Evanjellu hatudu momoos mai ita katak loke ita-nia an atu ita iha buat importante rua iha ita-nia moris. Katak iha moris bazeia ba lei, sai ema sabedoria, atu kaer ba buat ida-ne'e. Fuan sempre moos, katak korasaun puru. I lala'ok sira tenke bazeia beibeik-beibeik no ba nafatin intensaun pura. Kuandu ita-nia korasaun puru, ita-nia fuan moos, no ita-nia intensaun pura, ida-ne'e mak Jesus hakarak ita atu halo no pratika iha moris. Ita kumpre lei, maibé ita-nia intensaun aat, ita-nia korasaun la puru, ita-nia intensaun la pura, entaun ida ita destroi ita-nia an, ita destroi ema seluk. Jesus iha nia Evanjellu, nia halo komparasaun kona-ba buat ne'ebé mak todan, buat ne'ebé mak todan liu. Dala barak ho ita-nia kapasidade umana, ita hakarak atu kumpre lei, atu halo tuir mandamentu sira, ba de'it ita-nia benefísiu, ita mak hetan vantajen. Jesus ninia doutrina fó mai ita, hanorin ita, atu ita hatama ita-nia an ba situasaun ida ne'ebé mak radikál liu uitoan. Katak sin, iha duni lei, iha duni mandamentu, maibé nia tulun ita atu sai pessoas sábia, ema ne'ebé mak iha sabedoria. Kumpre lei tanba domin, pratika lei tanba domin. Hatudu ba malu lei ne'e hanesan buat ida ne'ebé mak meius ida atu lori ita hotu-hotu besik liután ba Na'i Maromak. Dezeju ba imi hotu ksolok domingu ida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.